Mae'r maes gofal iechyd yn gallu cael impact enfawr ar y hinsawdd. Daw 5% o ôl troed carbon y Deyrnas Unedig o'r NHS. Cafodd Prasha Pritham sgwrs am geisio cychwyn gwasanaeth lle medra nhw leihau eu hôl troed carbon, ac o fewn cwta 10 wythnos, fe wnaethon nhw nifer o newidiadau. Maen nhw wedi ceisio dogni offer meddygol a gwastraff o'r theatr ar gyfer llawdriniaethau bychain ar y Dwylo, a rhoi gorau i ddefnyddio cynnyrch defnydd un tro lle medra nhw. O ganlyniad, maen nhw wedi cwtogi'r gwastraff o 80%, maen nhw hefyd wedi edrych ar symud y prosesau hyn allan o'r prif theatrau mewn i ganolfan cleifion allanol fel hon, rhywbeth a fydd yn lleihau eu hôl troed carbon o 90%. Mae'r cleifion yn hapusach a'r meddygon yn fwy cynhyrchiol yn gweld mwy o gleifion. Mae'r cleifion mewn ac allan yn gyflymach gan fod llai o deithio. Mae o'n llawer rhatach hefyd. Mae gwneud llawdriniaethau 66% yn rhatach yn fama nag ydi o mewn theatr. Mae gan bob sefydliad elfennau aneffeithlon, a'r cyfan sydd angen ei wneud ydy cymryd cam yn ôl, agor eich llygad a dewis un peth mwyn gwneud newid bychan. Bydd yr holl newidiadau hyn yn rhoi gwasanaeth gwell i gleifion, yn rhatach ac yn well i'r amgylchedd.